Талон можно приобрести у водителя автобуса. Почему я плохо копила? Где? Припинок Другая школа. Наступний припинок вулиця Міжнародна. Припинок вулиця Міжнародна. Осторожно, двери зачиняются. Поважані пасажири, під час руху автобуса тримайтеся за поручні. Руками подержи. Держи двумя руками. Припинок вулиця Міжнародна. Наступний припинок перша координата. Наступний припинок перша комбинат. Осторожно, двери зачиняются. Уважаемые пассажиры, автобус работает без кондуктора. Талоны можно приобрести у водителя автобуса. Припинок перший комбінат. Наступний припинок вулиця Лугова. Наступний припинок вулиця Лугова. Осторожно, двери зачиняются. Уважаемые пассажиры, не забывайте уступать место инвалидам, состарелым и пассажирам с детьми. Прыпынак вуліца Лугавая. Наступны прыпынак Институт Гомельпроект. Прыпынак. Институт Гомельпроект. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Уважаемые пассажиры, автобус работает без кондуктора. Талоны можно приобрести у водителя автобуса. Институт Гомельпроект. Наступны прыпынак Прадпрыемства «Танка Гомель». Наступны прыпынак Прадпрыемства «Станка Гомель». Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Нет. Напоминаем о необходимости оплаты проезда. В случае работы автобуса без кондуктора можно приобрести у водителя. Билеты считаются действительными в приложении. Прадпрыемства «Станка Гомель». Наступны прыпынак. Плошча Леніна. Не все. Не посиделась. Ну, Наступны прыпынак. Плошча Леніна. Осторожно, двери зачиняются. Уважаемые пассажиры, автобус работает без кондуктора. Талоны можно приобрести у водителя автобуса. Прыпынак. Плошча Леніна. Наступны прыпынак. Цирк. Наступны прыпынак. Цирк. Осторожно, двери зачиняются. Паважаныя пасажыры, падчас руху аўтобуса трымайцеся за поручні. Фабрыка 8 сакавіка. Наступны прыпынак Універмаг Гомель. Наступны прыпынак Універмаг Гомель. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Паважаныя жыхары і госці Гомельшчыны. Гомельскі абласны выканаўчы камітэт і абласны савет дэпутатаў сардэчна віншуюць вас з Днём Незалежнасці Рэспублікі Беларусь і 81-й гадавінай вызвалення ад нямецка-фашысцкіх захопнікаў. 3 ліпеня мы зноў і зноў звяртаемся да гераічнай гісторыі беларускай зямлі, аддаем даніну глыбокай павагі воінам-вызваліцелям, ушаноўваем памяць тых, хто будаваў нашу краіну і зрабіў яе такой, якой мы яе ведаем і любім, чыстай і прыгожай, сучаснай і моцнай. Дарагія сябры, прыміце самыя шчырыя пажаданні здароўя і дабрабыту, натхнення і поспехаў ва ўсіх добрых справах. Няхай у кожнай сям'і пануюць згода і шчасце. Няхай неба над нашай Беларуссю заўжды будзе мірным. Са святам, з Днём Рэспублікі! Універмаг Гомель. Наступны прыпынак Вуліца Чэхава. Наступны прыпынак Вуліца Наступны прыпынак Мельнікаў Луг. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Паважаныя жыхары і госці Гомельшчыны. Гомельскі абласны выканаўчы камітэт і абласны савет дэпутатаў сардэчна віншуюць вас з Днём Незалежнасці Рэспублікі Беларусь і 81-й гадавінай вызвалення ад нямецка-фашысцкіх захопнікаў. 3 ліпеня мы зноў і зноў звяртаемся да гераічнай гісторыі беларускай зямлі, аддаем даніну глыбокай павагі воінам-вызваліцелям, ушаноўваем памяць тых, хто будаваў нашу краіну і зрабіў яе такой, якой мы яе ведаем і любім, чыстай і прыгожай, сучаснай і моцнай. Дарагія сябры, прыміце самыя шчырыя пажаданні здароўя і дабрабыту, натхнення і поспехаў ва ўсіх добрых справах. Няхай у кожнай сям'і пануюць згода і шчасце. Няхай неба над нашай Беларуссю заўжды будзе мірным. Са святам! З Днём Рэспублікі! Припинок. Вуліца Мазурова. Наступ. Центральная поликлиника. Наступний припинок. Центральная поликлиника. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Паважаныя пасажыры, падчас руху аўтобуса трымайцеся за поручні. Прыпынак. Центральная поликлиника. Наступны прыпынак. Вуліца Галавацкага. Наступны прыпынак. Вуліца Галавацкага. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Уважаемые пассажиры, автобус работает без кондуктора. Талоны можно приобрести у водителя автобуса. Прыпынак. Вуліца Галавацкага. Наступны прыпынак. Дружба. Наступны прыпынак. Дружба. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак. Дружба. Наступны прыпынак. Лядовы палац. Наступны прыпынак. Лядовы палац. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Уважаемые пассажиры, автобус работает без кондуктора. Талоны можно приобрести у водителя автобуса. Прыпынак. Лядовы палац. Наступны прыпынак. Вуліца Агарэнкі. Наступны прыпынак. Вуліца Агарэнкі. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Напоминаем о необходимости оплаты проезда. В случае работы автобуса без кондуктора билеты на поездку можно приобрести у водителя. Билеты считаются действительными только после встречи кондуктором. Их также можно приобрести у транспортного. Обращаем ваше внимание, поездку можно оплатить за проезд. Прыпынак. Вуліца Агарэнкі. Наступны прыпынак. Універсам Бранскі. Наступны прыпынак. Універсам Бранскі. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Уважаемые пассажиры, автобус работает без кондуктора. Талоны можно приобрести у водителя автобуса. Бранский. Наступны прыпынак. Вуліца Свірыдава. Наступны прыпынак. Вуліца Свірыдава. Осторожно, двери зачыняюцца. Паважаныя пасажыры, не забывайцеся саступаць месца інвалідам, са здароўем і пасажырам з дзецьмі.